tongan tongan ba phurup kayana punsinduna khundaminariba iramdam masigi khunai rolda mahausadagi laijaramliba tongan tongan ba nat chanabi kayasing asigi manungda aikhoiga iroita loina duna chaminariba matam pumnamakta chumduna ta leiraba paurau pautak asisu yamna maru oiba ama oiri Akashbani Imphal pau kangbuna leptana sandoksariba thauramgi ngasigi tangkak asida puduna lakchari ERAMDAMGI PAOROU PAOTAK mari suba saru Paorou pautak haibasi machang oiba wahai kharana punsinduna semba taubatabu hairiba wahai sing aduda makhal makha kayagi nungi wahan thoksing loinaba amasung maduda phajaraba paujel wakhalon phumduna yauri hairiba paorou pautak sing asi haukraba mirol singna hakthengna thengnaраktuna khanglaklaba matamda tungda haurakliba mirol singgidamak soida ngamdanaba thambiramba mamal naidraba lanni paorou pautak sing asina mirol amadagi amada mathang mathang thangtharaktuna matam pumnamakta chumduna ta leiraba paujel oina khunai sigi tunglamchat phawbagi pautak oihaugadawribani punsi khongchat ki lambida soirakkadaba khanghaudana thokpa thaudok amadi pukning wakhal na laitaraktraba matamda paorou pautak sing asina songthokpiduna aikhoigi punsibu tengbangli lamjingbiri paorou pautak haibasi nungda wahan thok amamam phumduna leijaba ayamba matamda aikhoi mioibaga iroita loinaduna chatminnariba aduga mafam matamgi matung inna matang chana chana phongdokcharakpa aikhoi mioibagi sakudaba punsi marupni aikhoi ERAMDAMGI pukaida leiramliba paorou pautak sing adugi maraktagi kharadang panjarabada ahanbada hainingle kaining hot hainingdre kaimang hot hairiba paorou pautak asigi nungi oiba samlapa wafamdi phaugai chengai hapa kai haibasimaktabu kaidugi mamang thangba sarukna maning thangba kainingi saruktagi kharata oirabasu lunanba heli masagi mathau masak khangjaba suning nomningba midi kaining thangba saruktu sitok sengdokchei suningdaba mi oiragadi hana nanduna leizaraba kaimangduda sengba saduna matam lenthokpa mina ubada mana suba malhanduna kaimangdu sengba saduna leiba midasu leitaba natte amaromda miyam punna suminnaba thabakta mapangal tingningdaba mina ubadana thabak suba malhanba midana laithok leishin tawduna mana thana bahotnaba midabu masak takpa matamdasu haininge kaining hot hainingdre kaimang hot hairibu wapum si sizinai paorou pautak asina aikhoida pibiriba paujeldi tawgadaba leiraba ithaududi matam manghandana tawthokpa phai suningdaba midi miyamnasu phajana haibidi haiba phongdokli mathangda irujaningbaga thongra tekpaga chap manai hairiba paorou pautak asigi samlapa waroldi taru taruba phajakraba pukri aduda kumduna iroiduna irujaningba miyoi amana khudong chabadu phangdraba haibadi hairiba pukri adu ising chanaba pukri oiba iru maitha sandaba karigumba irujaningba tarabasu isingdu sokatlaga kangphalda lujagadaba oirami iroiba pamjaba miduna thongra aduda irujanaba ising sokpada matang charuduna thongradu tektuna isingda tasinle tanja phangduna iroire adudagi amuk thongradu samjinbadasu iroiba phangjare tawningba thabak ama tawninglabasu matangna matamna tawthokpa ngamdaba natraga apamba ama pamjarabasu phangdana leiraklaga tanja charuduna itha hek thajadana yamna laina phangjaba matangda iru janingbaga thongra tekpaga sab hek manai haibu wapumasi hainei paorou asina aikhoida pibiramleba paujeldi laibaktabu tamlamlabade yamna thajadabada pamjaba aningba phangi haiba phongdokli mathangda icha sungge nacha lauthoku hairiba paorou pautak asigi nungi oiba samlapa waroldi tauba ngambi ikai khangdabi chajenbi amana migi mama macha tuminnariba phamungduda changsinduna magi machadu sungge haina tanthokpi samna hairabada ikaiba khangdabana mangoinaraga akal athau saduna migi leijariba mapu panba maphambu munduna mapot oinanaba hotnaba midabu masak takpada hairiba wafam
icha sungge nacha lauthou haiba paurau pautak asi sizinai. Paurau pautak asina aikhoi miyoibada pibiramliba paujeldi migi sizinariba mapot masaibu munduna mapot saba phatte miyamna ningthi nungaina hainabide haiba phongdokli. Iramdamgi leijaramliba paurau pautak singasina aikhoi miyoibada pibiramliba kanabasingi matangda naran konjil mayai laikhaidagi thaunaujum ongbi Rajkumari Nirupamana Akashvani Imphal-gi paukangbuda asumna phongdokli. Malemda leiriba tongan ba phuruk khudingmaki leijaramliba paurau pautaksing ase miyam ikhang hongnaba wapam oijarabasu aikhoi ki punsi khongsat asidadi tatna thanaba yadraba masak ama oibani. Paurau pautaksing asina ayuk ningthil numidang naidana aikhoi-ga iroita loinaduna khongthang khudingi soikhidanaba senaduna pukning wakhalbu mathau hapiribani amadi lamjing lamtak pibiribani. Miyoi amana satnabi yumbalon kairaktuna aranba lambida khongdakhrabasu khonthok khonjin naina akanba wahi wata sei thangdrabasu paurau pautakna ningthina wakhal tahanduna achumba mayonda purakpadasu achouba mateng oiribani. Turel leingoidagi hena kupi hainariba yunbalonbu nupi amagi punsida ningthina tapi tambirakpada paurau pautakna chouba thodang loribani. Kunai asigi mamangaidagi leijaraklaba satnabigi lam kaidana silam chinta pangba matamda amadi punsida panthung ama yaunaba hotnabada matang matam chana paurau pautakna oirakadaba thawongshingbu tinduna takpiduna lamjing libani. Paurau pautakna aikhoida pibiriba paujelsing asibu ningthina loksinduna mafam matam chana punsigi khongsat asida sijinnarabadi kudong thiba amadi mai thiba nangadaba kayadagi ngakthokjaba ngambada dantana mai pakpa punsi ma oigani su haijaningi. Science and technology na kamthengna chawkhalaba matam asi phawba ningsingba thoktraba matamdagi leijaraklaba paurau pautaksing asina ngasi phawba muttana aikhoiga sagon aduna chapminariba asina taklibadi paurau pautak haibase taibang miyoibagi lutongda susinkraba mirol kaya mathang thangtharaklaba saudaba atangba lan amani haibada haimanba thokloi. Haurakliba mirol singnasu iramdamgi leijaramliba kanaraba paurau pautaksing asibu mamuttana nainaduna khangbiraga matang matam chana sijinnabiraga malemgi phambakta mai pakna mikok thongba amamam oibiro haina miyamda amadi tungi mirol sinda paujel amasu pijari. Makha tarakpada khunai sida toina sizinaba paurau pautak kharadang panjarabada ina khunba tarana lairaba ama saugatpa ngamde. Hairiba paurau pautak asigi samlappa wafamdi lairabana pattatlaba imung ama haibasi awatpagi awatpa ngaktani ina khunba miyoi tara kunna imung adugi awat apa pumnamak matam chupa piba sukngamngamloi ama natraga ama adumak watkani. Ina khunba singaduna amuk anirak awat apa menbiramlabasu atatai natabanina lepkigani maramaduna lairabadu sogatpa haibasi ngamde. Paurau pautak asina pibiramliba paujeldi awaba matangda mina mateng pangbirakle haiduna su nomdana laithokpa phatte mina pangbiringai su nomduna tungi phirap semhobana afaba oi haiba phongdokle. Mathangda khununa mathongda kalli hairiba paurau pautak asigi samlappa wafamdi khunu hairiba uchek asi khara sonjaba uchek makhal amani adumakpu magi makongi mamangda atopa uchek laklabadi magi makonduda changsilaktanaba ngaktuna maril fudoktuna chiknaba phawba yawi. Asumna miyoiba aikhoisu isagi izat ipot iral ngakcha senjaba haibasi isagi ithaudangni. Paurau pautak asina aikhoi miyoibada pibiramliba paujeldi taibang miyoibasu Phana solle haidunasu masagi atatai taraklaba matamdadi areiba pangal loksing puthoktuna ngamnanaba mayoknai haibasi matang asida phongdokli. Mathangda waikupu bina dolai tongbigidamak wabi hairiba paurau pautak asigi samlappa waroldi phamnaiba ina kaira khunba miduna manai masonga loinana dolai tongduna chatpa ubada lambigi nakalda waikup kokthongda puribi lairabi nupiduna dolai thakta nomduna nungaina tongduna chatlibidubu laimaida tarakpa tare haiduna lambi mataida leptuna wabiri. Amana nungaina dolai thakta tongduna chatlibini aduga makokta waikup kokthongnaduna makhongna chatlibi mana wabiribani.
पाउरौ पाउताक असिना अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि कानादबदा मीगिदमक मरम चादना इसागी इथौ काउथोक्तुना वाबीबा हौनदे अमदि इथौ नतना मीगी मथौदो याउसिनबसु कानादे हाइबा फोंदोक्ली मथंगदा नुंगदा इसिंग चाइबा पेथोक्ते हाइरिबा पाउरौ पाउताक असिगी नुंगी ओइबा समलप्पा वारोलदि नुंग हाइरिबा पोछक असि फना यामना इसिंग चाइरबसु सुंगपेट पेथरक्लरोइदबनी मियोय अमना माना तौगे खनबा थबक वारेप अदु खोंफम चेतना लेपख्रबदा फना यामना थेमदुना हाइजदुना होंदोकनबा होटनबदा कानाबा फंद्रबा मतांगदा नुंगदा इसिंग चाइबा पेथदे हाइबदु थोकले हाइबा वाफम असि सिजनै पाउरौ पाउताक असिना अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि हैनख्रबा लिचत नत्रगा लेपख्रबा वारेपता होंगलरोइदबा मिदादा कानादबदा होंदोकनबा होटनरुरनु हाइबा फोंदोकली मथंगदा योंगना तन येनबा हाइरिबा पाउरौ पाउताक असिगी समलप्पा वारोलदि हौदोंग मसिन मनाव अनिना तल अमा सामिननबा येनरमी पोटयन अदुदा अमना हेना चाउरे अमना पिकले हाइना हौदोंग अनिदु खनरमी उथक्ता लैरिबा योंगदुना हौदोंग अनिदुना खनबा उबदा खुदोंग चाबा फंगलनी खंदुना माना येनबिगे हाइदुना येनबिरमी योंगदुना तलदु अनि थोकना येनबिबा मतमदा नाकन अमना हेले हाइदुना खरा सेटलगा मयाद हुक्सिनबा अतोपा नाकल अमदुना अमुक हेले हाइदुना अमुक सेतुना मयाद हुक्सिनबा असुमना सेतुना साथोकपना ममैदा हौदोंग अनिदुदी चाबा फंगद्रे योंगदुना लोइना साथोक पिख्रे पाउरौ पाउताक असिना अखोइ मियोइबदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि लमदम अमदा खुंदामिनरिबा कांगलुप मसेल पुक्चेल तिनरक्तबा मतांगदा मिटोपना खुदोंग चाबा लौई इसागी चाकथुंग फावबा मांगजै हाइबा वाफम फोंदोकली मथंगदा कईगी मपाल नापीना तांगी नापीगी मपाल कईना तांगी हाइरिबा पाउरौ पाउताक असिगी समलप्पा वारोलदि कई हाइरिबा सा असिबु सदानबना हाटकदबगी तानरक्लबदा नापीगी मरुमदा थुप्तुना सदानबगी मखुत्तगी हिंगौई अदुगा अमुक सजिक लोइना नापी फानबा लाकपदा नापी मरक्ता कईना कुंदुना लैबा उबदा सजिक लोइदु कई किदुना हनकी असुमना कईना नापीगी मपालदगी सदानबगी मखुत्तगी हिंगौई अदुगा नापीना कईगी मपालदगी सजिक लोइगी मखुत्तगी हिंगौई पाउरौ पाउताक असिना अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि अमना अमगी मतेंग पांगनदुना हिंगमिन्नरबदि अफबा ओइ हाइबा वाफम पाउरौ पाउताक असिना फोंदोकली सही कया लिसांग सिटना हकथेंगनना थेंगनरक्लबा अहल लमन सिंगना मतम चुप्पदा चुमदुनता लैरगदबनी हाइदुना थंबिरमलिबा पाउरौ पाउताक सिंगसी अखोइगिदि पुनसिबु लमजिंगबिरिबा लमजिंग मैरानी पाउरौ पाउताक सिंगना पिबिरिबा वाखल लौसिंग सिंगसी निंगथीना सिजिनादुना मिथोइ मिहनबा पुनसि अममम ओइननबा होटनमिनरसी मतंगसिदा आकाशवाणी इम्फालगी पाउ कांगमुना पुथोकपा अखनब थौरम इरमदमगी पाउरौ पाउताक मरी सुब सरू लोइजरे थौरम असिगे अइबा मसुंग पुथोकपा थोकसोम जोगेंद्रजीत न्यूज एडिटर थौरम लांथोक सकिबसिंग ngangom किरण अमसुंग ओक्रम उमादिनी।